Disneyland y dejas de estar gateando. ¿Qué te pasó? Hijo de puta, debe haber visto así pitillo la ciguanaba, por eso se desmayó ahí, no le dio válido. A mí se me hace que tiene dengue. No somos nada. Mamá. Es cierto, Hazel. Como dice mi comadre, la vida es prestada. Ay, mentira, se le voy, mamá. Se le voy. Rubidia es una pochota. No puede derecho. Qué bárbara. Mire, a Rubidia se la ha metido el diablo adentro. Está en satanada de tanto ver en TV y todo eso. Entonces ella no tiene la culpa casi. Que yo tengo la culpa. Hazel, ¿verdad que yo soy buena nana? Sí, mamá. Mira, Hazel, quizás ella fuma crack y vos no me has dicho. ¿Verdad que fuma piedra? O lambe sapos. Como no fue bautizada la Rubidia, se le ha metido el diablo. No. No sé, es su mara. No supo mi madre. Despacito, no se vaya de parrancar. Levantar las patas, hombre. Puta, colabora. Despacito, despacito. No, espérate. Sentate. Sentate, cabal. ¿Cómo te sentís, Mirtala? Mal, niña. Toda de vaganada, me siento. Me quebranté. Yo sé cómo te sentís, Mirtala, pero para que te sientas contenta, vamos a ir a comprar a Metrocentro, ¿oíste? Ay, qué ardor. Puta, ¿cuál es el desvergue, hombre? Puta, hombre, ¿y que no estaban en el casamiento ustedes? Puta, nosotros nos vamos. Que tengo el desvergue, men. Con permiso. Puta, Mirtala, que tenés mal llorín. ¡No, callate, te dejaste parrudo! ¡Por un pelo atravesado, me dejaste el sol en el cliente, cerote! ¡Y a regozo, estúpido! ¡Relájate el cake! ¿Qué pasó? ¿Se casaron? ¡No! El Dar y la Rubidia se fueron para San Miguel. ¡Puta, permiso! ¡Puta, el baño se viene zurrando la Disneylandia! ¡El baño, puta! Choreando, esta madre, como que es fácil. No, Calixto, el baño está tapado, es que le dejaron ir papel higiénico. Ay, la mollera. Qué perra la vida, ¿verdad, vos? Vale verga con la gente de hoy, vamos. La gente la caga, vos. A huevo. Puta, que esa Rubidia. Puta, mira la que me da lástima, sinceramente, la Disneylandia. Si así le temblaban las patas, así, mira, ve. Cabal, como que se acababa de bajar de la montaña rusa de consumo. Pero también el Genaro que le dieron agua de calzón y se dejó engatusar por la puta. Igualito como me pasó a mí. Pues sí, pero lo tuyo fue porque una maquilera te dio agua de calzón, hija, son perra. Pero ni modo, la Disneylandia va a quedar lisiada de la mano. Y ahí la única solución es que aquel, el papita de ella, la lleva al Cerro de las Pavas. Tal vez ahí se disvarienta o algo. Porque si no, la bicha va a quedar con lagunas mentales y toda la babosa. Mira, tan cipota la bicha, ¿verdad, vos? Y tanto sufrimiento, ¿lo entiendes? Yo tampoco entiendo, pero aquí la única babosada es que la Rubidia es una gran putona y el Genaro es un gran cerote ahogado. Puchica, Genaro, ya no te quiero. ¡Sos un mentiroso! ¿Cómo me pudiste hacer eso, Genaro? ¡Soltame! ¡Soltame, Calixto! ¡Soltame! Ya. ¡Relájate, Calixto, Disneylandia! ¡Relájate, que te puede darte, dame! ¡Relájate, sosiegate! Calixto, ¿verdad que Genaro me dejó porque no puedo hacer huevo cago? Calixto, yo lo quería bastante, así como mi tuquito con tu hijo. Y se fue con la Rubidia. Rubidia, ya no te quiero. Por comprarle Nintendo, PlayStation, vieja babosada, mira lo que hice. Ya relájate. Ya lo andan buscando los de la PNC, hombre, lo andan buscando ya. Pues si ese es el huevo, niño. Que si lo andan buscando los de la PNC, nunca lo van a encontrar porque esos cerotes ni mierda pueden hacer nada. Puta, es que ese es tu puto problema, Mirtala. Vos no sos positiva, no sos tipo Canal 8, positivo. Puta madre. Un
nada, me lleva la corriente. Ahí viene el túnel. ¿Cómo está diva ganando la niña, verdad? Le dio la de Cienfriolito. Sí. Mire, mi cuca, no la voy a dejar verte le doble. ¿Pero por qué? Si mi niña Disneylandia le gusta verte le do a las seis. Es que ella, mire, don Calixto, a ella le gusta estarse en arriba. Entonces no sé, aunque sea dejarla ver los deportes. No sé si hay algún pedo. Pero mi niña se va a poner mal si no la deja verte le do. Méndez, comprende, niña cuca. Mire, lo que pasa es que el pedo es que ya andan buscando a Genaro y a la Rubida y este puede salir en Tele 2 y cuando está pasmada lo mira, puta, se va a miar, se va a cagar o se va a dar un balazo de la gran desesperación. Dios mío. Puta, estos de tiro nunca lo tienen a uno, hombre. ¿Qué te dijeron? ¿Y por qué no vas a Antel mejor? Esta mierda ya no existe, puta, por la gran puta, mierda, ¿le entendés? A mierda de Antel ya no existe. Puta, ¿cómo vamos a hacer, hombre? Puta, la única solución es que dejemos que dos chuchos aguacateros huelan el calzoncillo de Genaro y que los hagan a buscar. ¿Y cómo se te ocurre que le vas a dar los calzoncillos a un chucho para que lo huelan? ¿No ves que le puede pasar el ciote o algo? ¿Y después el chucho a dónde lo llevamos a qué hospital? Allá, mierda, o sea, comprendé que yo estoy bien afligido, estoy dando ideas, aporte. Aporta ideas, ayúdame a andar pegando calcomanías de la carita de la puta, no sé, en los carguas o cualquier mierda. Puta, se echan a moscas, no sé, hombre. Ya tranquilízate, yo sé, espérate, yo sé lo que vos sentiste. Bien, vieras a mí cómo me duelen las canillas de estar parada frijera. ¿Vos sola? Puta, ¿y yo? Gran curso que tengo y no me estoy quejando. Ya ves cómo sos, sos como Fito Celaya. Sos envidioso, no pasas la pelota, solo vos crees tener la babosada, por eso estamos como estamos. Mire, mi Pancho, la próxima vez que vaya al molino, tenga cuidado de meter la mano ahí, la puede recontaminar. Mire el lado positivo a la huida de la Rubidia. Una trompa menos que darle de hartazón en la casa. Más comida para usted y la Hazel. No me pida eso, doctor. A la Rubidia le gustaban los pasteles que yo hacía. Que yo hacía pasteles de papa. Pues sí, pero eso mejor me los da a mí. Pero mira, ahorita mientras usted está chillando, berreando, la Rubidia está pisando ya galán ahí en San Miguel. No creo. Ay, tan peligroso que están los super especiales ahora. Me la pueden corbear. Lo que me tiene aflejeda es, puta, que me va a decir don Norman Quijano cuando venga y no la haya. A huevo, y más que la quería como reina del bicentenario. Jesús del cuerpo. Y si sale panzona, no creo que la quieran con gran bimba ahí. Ay, no. Tranquila, niña Tancho, para toda la vida hay solución. Tal vez la quieran de Ciguanaba con las chichas y con la gran panza. O que salga de la descarnada. Sí, pero yo ya le había comprado el vestido de pana allá en el San Miguelito. Hijo de puta, y fiado, mimi. Se enhuevó, maestra. Se peló. Pero tranquila, hombre, sí se puede. Mire, ese vestido cúpelo para ponérselo al tambo de gas. No. El vestido no le queda porque el tambo que yo use para plancha de pupusa de los grandes. Me va a tocar regalarlo. Ay, tan bonito que es. Mire, y le daban con los zapatillos de los caterpillas que iba a poner. Hasta una gorra de Fanny Lu tenía. Mis. Chiricuto. Mis. José Irving, ¿qué haces aquí en la alcaldía? Ah, lo que pasa es que vine a ver cómo había salido en la PAE la Rubidia. Puta, si esa Rubidia es bien pendeja, si tres veces ha aplazado bachillerato. Ya sexenio ha hecho la mano. Puta, yo sé que de balde fue que fuera el programa Si Se Puede de Canal 8, ni mierda aprendió. Mira, José Irving, es que vos no comprendés cómo son esas hipotas de ahora en día. Mira, ella quiere ser presentadora del sótano. Y a mí qué me importa eso. Las hipotas de hoy en día, hasta que dele vanidad, dinero y el amor a donde queda. Yo ya te dije, amor es amasar. Pues con lo que me sale usted con esa mierda y porque solo en sexo piensan ustedes, hombre, puta mano, para eso tienen los 10 dedos de la mano, no que lo busquen a uno como objeto sexual. ¿Sabe lo que voy a hacer? Puta, ya no voy a sufrir más por esa pochota de la rubia y me voy a cortar la palomita mejor. Puchica, Gerson. Y era
cómo mi mamá está sufriendo por esa pendeja de la Rubidia. Puta, no me pasa, Gerson, que se haya ido congelado para San Miguel. Mira, sabrosa, a la vieja cifra, una vez tiene ponzoña, le pica, y la vanidad de tener sexo, va, y toda esa cosa que el pastor Toby no te ha enseñado. Oh, porque... chica, Gerson, a mí me gusta cómo hablas, porque vos sos bien filosófico. Ojalá mi mamá dejara de sufrir por esa pendeja pochotona. Tengo una grande cara de agarrada de la greña a la Rubidia. Ya, sabrosa. Ya, sabrosita. Macerita. Échense agua. Puta, yo me voy, como los estoy viendo, déjame el cochado mejor me voy. Ey, espérate, men. Mira, Hazel, tu nana ya está bien. Dale un plato, tortilla con leche despenicada y le dejas ahí un poquito de linaza. Ahí te lo pagas. Y si tiene hipo, le pones un hilo rojo en la frente, pero hilo de coser, no de calzón, ¿oís? Y no te preocupes por Rubidia, si se ahoga allá en el cuco, pues la vamos a ir a encontrar en algún embalse o algo. Chica, vos te has portado bien, galán, con la familia. En nombre de toda la familia quiero agradecerte, oí. Ahí nos guachamos. ¡Ey! ¡Macizo! ¿Cuánto te debo, men? ¿Más? ¿Pase para ir a Cinemark? ¿O querés $10, men? No, hombre, está cachingón en los pases. ¿Para ir a ver Titanic 3D? No, hombre, son pases normales, men, de $3, no es para 3D, men. Piores nada. Con cuidado, Genaro. No me vayas a dar una pared pasmada en la mollera. Puta, Rubida, es que vos pesas un vergo, cerota. Solo el culo te pesa como 20 libras. No, no sé tanto vuelta que voy a arrojar. No. Aquí viene la Chicago. A recostarme la cama. Puta, Rubida. Te voy a sacar los frijoles, ¿oíste? Así me gusta que me hablen, patanes, tipo microbuseros de la 42. Nada de lastimerillo. Rugiste, Leona. Te voy a dar garrotazo. ¡Una coquilla! ¡Uy! Te voy a dar un chupetazo. ¡Ahí me da coquilla! Rubidia. Cerota, feita leito, pendeja. ¡Ay, Jesús! ¿Qué te pasa, Rubidia? Puta, ni te he entrado y ya estás dando brinco, man. Te voy a chupar la encía. Sí que a la zorrita le gusta que se la cojan en lugares finos, ¿verdad? ¡Ay, Dios mío! Puta, manojo de nervio. Ay, Genaro, es que de lejos te pareces a Daniel Rux. Puta, y por eso pujas, Rubio. Es que... Esperaste, me dieron ganas de mía. ¿Por qué? ¡Calixto! ¡Calixto! ¡Soy una mierda! ¡Milena, mi amiga!